Osachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalino lero lino pa 13 February 2025. Alo, achimwene mwadzuka. Ndadzuka. Amwene ndapeza 16 missed calls zanu mandimbira ndi message. Nali pa BICC pa kumwambo wa launch ya zukulu wangako. Unanduna pa TV? Iyi kumene kuja sinangalephere ineso okhala ankulu wache. Ndikunena kuti nanga ndinganalephera okhala ankulu ake aleme. Wadibwa? Amwene. Ine amwene zukulu wanga wajasini mazuwa kuti amwene that woman is so strong. Amwene zachitika zijatu. Ineyo ndavula chipewa. Andi madabwa kuti kodi ineyo mene ndimalimbira mtima ndingakhale ndi zukulu wanga ofoira. Awene mejatu amene ajapaponyedwa aja ndi madukatu. Ndipo si dukatu ya kumanjwera yose ya tunthutu. Kwa munthu wankulu amwene kati likatuluka duka pamphuno ti. Amwene duka loyamba duka la chiri ti pamphuno. Inetu ndinangoonera uja wanda katoloja akunena kuti biyeni paja munatiphunzitsa kunena kuti munda wachiteze sitipalira koma timangouwocha. Ndinangodziwa kuti this is the beginning of trouble. Nzanu mwamuyendesa wa jibia ana amwene nisini mazuwa kuti mkuluja muli ndawala amwene amamenya ndawala asilikali kumachita kuthamanga amwene ndipo pafupi amakhoza amafuna kukatulukira ku jezitu. Komaleme amwene anangoamba kuyamba pamwamba paja slowly speech slowly. Ndinangoona tangofika paja palina kuti zinatheka bwanji kuti munthu ofasa munthu wokuti amakonda dziko lake kuti akafe in such circumstances from the fig forest tukukafika pa bare ground. Kwa amene imeja limachoda kuti denied on a Sabbath. Amwene reme waponya njwera za zitali. Pamene pajapo ndi pamene pamafunika munthu uzisatira instinct yako. Chifuka tu mene akachoka iye kwako kumabwera kumene kujago instinct ibe imamuza kuti akomatu uku ndikupitako ningopitako anditaona ninkati muja olomasa ceremony cha amanena tu kuti komatu anthu simukusangalala koma kale lijatu function jaisana yambe maona anthu amachita interact kumamwetulirana koma atangolowa muwiri mwawo zose zinasinda. Imene jamwene ulimpira ndi 4-0 chifukwa tuzanu tundiye amwene kuti akhale naye table limodzi kukana kuti alankhule kukanika kuti mwina acheze ndi anthu kukanika. Awere speech yaje I think kwa waiwerekera kunyumba chizungu chako mvandi azukulu aje. Lebe amwene imene chatu ndi chimozimozi munthu kukukola mukhapwamu nikumango kung'amba amwene pamphuno pakumango kung'amba ndi zibagira yonse abweza iya zachitika zijatu. Ano ndipaja akuluakulu amanena kuti ndinyenga anachezera gule wana
mmene amatutumuka kuti avina wandiyana chamma past 5 itu atachizira zano waita wa national FM mutu yokuti anaiyamba eka kuti iso atuluka kwene atuluke ndi national FM kapena akanamudikira MC uja anene kuti nthawi inoyo wachikulire akwene achoke malo ano. Koma leve ay koma wene chosamba anachipikira masamba ndioneke anasupula nazo maliro aeni ndiye awatu azako akumenya atu amwene amamulankhula in parables ndipo mwana ndiye walankhula ndipo mwana ndiye muli English ile zukulu wanga azukulu wanga wina sana gone BP yashutiratu kuchokera mazulo uja pakana pano sana gone. Alo achiwene alo kodi wadulaso yetu utenga ukwenera lero upite kwa Sosteni Gwengwe kukuza nikunena kuti achimwene ziko lipamene lafika pakundu na wanuko mukanachitapo kanthu chifukwa mafuta amene anasala muno Malawi anthu amene amadalira kuti aziphikira zitumbuwa azipangira nsomba aziphikira chipisi awa okowa amasukunukawa tikunena pano 20 liters leroli ikuyamba kugulisidwa 150,000. ziko la mtundu waje lokhala ndi ma ministers lokhala ndi asogoleri koma opanda kuchita control mitengo ya zinthu deire katundu akukwera deire ndipo auje na mwenye ukafusa kuti kodi izi mukuchitira chane akumachita kumakufusa kuti kodi amene akusogolera ziko lino ndani alipo pano ndani ukangonena kuti chakwera akukuza kuti heya zinthu zikwenera zikweratu boma ilili agwengwe ngati simutengapo action muziwe kuti zinthu zikuvutani kopsa ndipo Amalawi posachedwa paapita pansewu chifukwa zinthu zikukwera deire andi pamene inu mukudya masoseji yanu mukumbukire kuti kuli anthu osauka akumuzi mukumbukire kuti kuli anthu ena amene amadalira kuti timafuta kuti imwina tindiwo tawo tikome kasoya pieces amene kamene kakuseva anthu kakome koma mukangokhala munayenera kuyitanisa stakeholders meeting an emergency one mwina mukhale ngati nanunso ku ministry kwano agwengwe kuchite tiki koma izizi mukuzilekererazi yeti muli ndi mabungwe amene amayang'anira price control mukangozilekerera izi Malawi muno muyaka ndipo mbiri yanu imene ndiyovunda kale ipitirirabe kuonongeka. Izizi ni malangizo anga aulere amene akupita kwa iwe Sosteni Gwengwe Minister of Trade amene wafasa kwambiri. Lero tikunena panopa chigubu cha 20 liters chikugulisidwa 150,000. Kodi ndiye kuti mafuta amene wakagulisidwa pa wholesale 150,000 munthu azikagula bwanji pa lita ndiye kuti lita automatically izikwana 10,000 lita izikwana 10,000 10.5 11,000 nangasi anthu akungogulisa ndi mmene akufunira aliyense akungopanga mitengo yache. Izizi ndizomvesa chisoni kwambiri munayenera muchitepo kanthu msanga ngati simpanga chonje muziwe kuti zinthu zikuvutandi. Kodi zinthu zitu zasokonekera pena pali pose olo ku Ministry of Health inuyo achiponda mukuyenera sunani mutengepo action. Tapita ni kunzimba hospital mukaone akumachita kumachera ndowa maodi mazi okhaokha silingi inachoka. Mukapita kuujeni ku Queens ndiye kumeneko ndiye kuli uve mwana opangira ma patient
mupite mukampeze nesi ndi dokotala amene amachosa anthu zisulo akayikidwa m'miyendo mwawo mukapena m'mikonomu anthu opanga ngozi. Akumachita kuwayendesa kuti mukabwere mawa, mukabwere wiki ya mawa, muzabwere mwezi wa mawa. Pali munthu ina anavulala akhala akumuyendesa mwezi uno wachitatu kumangomubweza. Akumuuza zana likunena kuti mmene zililimu tikufuna mutipase 50,000 kuti muchosedwe zisulo zimenezi. Kodi anthu inu mulibe chisoni? Achiponda izizi mufufuze zikuchitika ku Queens. Mapatient ochuluka akungobwezedwa akunena kuti pokapo apase ndalama. Ngati sapasa ndalama muziwe kuti zimene zozo zavuta anthuwo akumakhalabe ndi zisulo ndi ululu nthawi yake zochosera itakwana. Koma anthu anu akuyitanisa ndalama ma 50,000. Kodi munthu wako muzi 50,000 angayitenge kuti? Ati ndiye kunenerera ikumafika 30 kapena 20. Mulibe chisoni? And even kunzimbaku mkatikati mwa chipatalamo muliso malo ena amene akumapangati private hospital, private room kumene koko akumalipirisaso anthuso. Kunzimbakotu kwa akumboka chali Nzimba hospital kualipirisa anthu osauka. Ndipo anthu akumpoto khamuna anakulakwirani chani mumazuza kwambiri anthu. And this system yoma alipirisa anthu ikuchitika madera ochuluka ambiri amene anthu osauka akuvutikirabe kuti azipeza chithandizo. So iyi ni nkhaniso ya inu achiponda yongokupasani ya ulere mukuyenera kuti nanunso mutengepo action ku chipatala cha kumzimba komanso ku Queens. Komanso noti onele ku Queens muthamangireso even ku Mulanje District Hospital. Lero akumatenga bedi ndikumusiya patient pafupi ndi ward ya anthu amisala. Ukafusa kuti akafusa kuti anthu awa akupanga phokoso bwanji mudichose bwali ngati ukuona kuti sukwanisa uzipita kwanu. Nawo soto anthu apa chipatala cha Mulanje ali ndimu anoti kwambiritu. Pakana inafikapo size anthu ena amachita kumamenyana ndi alonda nawonso alonda apa mene papa asandukaso nawonso ainyakeso achipatalaso. Kodi malayi munoti tikuzuza namo mtokatoka kupatula nkhaza zina akupanga MCPs kumazuza anthu ikafika nthawi ya yogawa za chimangazi kumagawana okhaokha kumalembana okhaokha. Yena ifeso tikuzuza na tokatoka maofesimu. Ndamva chisoni kwambiri kuti kukawale 1 kukawale 2 akulu IMCP akulembana okhaokha ndikumagairana chimanga. Ukangokhala kuti iwe chipani chakocho si cha MCP kapena suli mu MCP uziwe kuti iwe wanyera popo. Sanga kupase chimanga sanga kulembe. Ati boma ndirawo. Kodi tuzagundika tuboma ati ndirawo ati. Ndizombesa chisoni kwambiri kunena kuti nthawi pamene anthu akuvutika ndi njala ndiye tizikasankhana so mitundu. Andi ngati kuli chipani chimene chikusankha mitundu chimene akhayo aja akumadandaula mbuyomu ndiye ndi IMCP itu. Nkhani yosankhana mitundu chipani cha MCP ndiye kuchiziwa osakhala masewera kusankhana mitundu kuchokera olo ku polisi kumene tikunena pano pa anthu a polisi ambiri akuzunzika katundu wawo waonongeka chifukwa cha matransfers. Inde pakali pano pati khaya mwayamba kupereka ma uniform machisanzo polisi yakumpemba yalandira uniform koma nthawi itu ya Kamuzu, nthawi ya Bakiri, nthawi ya Bingu, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Arthur Peter Muthalika a polisi to amalandira ma uniform 4. Even mapeya asapato amalandiranso mapeya asapato 4. Mapeya awiri a jombo, mapeya awiri a decence. Komano mukalowa mboma ilili ati angolaula after titawane nato ati kulaula kupanga maujene kupereka ma uniform koma ma uniform achewo uniform imozi. Tikuyamikireni inde ayola ndi gulano etu koma uniform mapereka yo ndi imozi. Yopanda so sapato. So pano sapato za azikavala nkhwaira apita azikavala Sofia akavala so sapato zosiyana basi muguma kalipira sinuguma alembesa makalata. Anthu a polisi akuzunzika kwambiri. So undu utenga wapa dera wa ulere kupita kwa inu a Minister of Health, kupita kwa inu Minister of Trade, komanso
kupita kwa iniyo malangizo, kupita kwa iniyo aku polisi kunena kuti muziyang'anire zinthu zanu, zinthu zafika povuta kwambiri muno Malawi, maka nkhani ya mitengo iyi ndizomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa katundu akukwera daily. Kodi ndi dziko la mtundu wanji lokhala ngati tilibe atsogoleri? Chimene amaziwa ndikumathamangira ku mafunction ya enyache ndi zitu ayaluka nazo akayesa masewera waiona anthu siti mkazi wakuti mfana uja amayenda mwandawala Leme Bon Galindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, Tia Babuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Charakwe